Orada biraz problem Sizin çıkıyor. kavgalarınız şöyle mi oluyor? Ben seni dinledim. Değil tabii. Olmuyor şey olur mu ya? Gözünü kapatıyorsun, Hollywood'dasın. Hepsi bu pilav yiyor. Kim Basinger maaşlar yattı mı diye niye sorar ki? Aynen. Falan diye hani böyle. Oldum böyle hani böyle. Tom Hanks Gandalf'tan Gözünü sigara aç tabii. istiyor falan. Tabii. Tom Hanks Gandalf'a diyor ki yapacağın işe sıçayım falan diyor. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Öykü Berk gibi çıkabilir ki yerken. Çıkamaz. Yani hani belki yapmadın, anladın mı? Çok sıkıntı yaşadığın diye insanların ileride çok başarılı olduğunu görüyoruz. 20 sene önce bir hikaye anlatıyorsun bak. Nereden? Bisikletle çıktığın bir sahne var. Lafı dakika bu arada ben de yapabiliyorum. At şunu dışarıya. Bazen çok kızıyor olabilirsiniz hani. Ya Taşpınar değil mi o şezlongda yatan diyoruz. Profesyonel olmak, bir şeyden para kazanıyorsan o işte profesyonelsin demek değil mi? Ben mesela 20 küsur yıldır Tazmanya seslendiriyorum.